Nyob zoo na yom, nyob zoo rau tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab phooj ywg txhua leej txhua tus, kuv yog Suav Xeem Xyooj. Sij hawm no kuv kuj yuav los qhia txog tus mob ncauj plab kab phob lam xaib rau nej txhua leej txhua tus thiab yuav los qhia txog hauv kev kho hauv kev tawm kom nej dim ntawm tus mob ncauj plab no na yom. Xws li tus mob ncauj plab no pom tau tias yog ib tug mob uas tshwm sim rau coob leej ntau tus kawg nkaus li. Yog hais tias koj txawj saib xyuas du lug koj tus kheej, kuj yuav ua rau koj zoo tau ntawm tus mob no thiab. Ho yog tias koj tsis saib xyuas du lug koj tus kheej, koj ho noj tej yam zaub mov muaj phib, noj tej yam zaub mov uas mus ua rau koj lub ncauj plab a xej loj zuj zus tuaj, yuav ua rau koj muaj teeb meem txog ntawm mob ncauj plab loj loj thiab yuav ua rau koj mob maj lees lam xaib, ua rau koj muaj li xi duas tej no thiab no na yom. Xws li tus mob ncauj plab ntawm no ces kuj yog ib tug mob uas tshwm sim los ntawm kev uas koj, kev noj haus ntawm koj na yom. Xws li koj nyiam yoo tshaib yoo mov ntau los yog tias koj maj maj raws raws mus hauj lwm tej no uas koj tau yoo tshais yoo su tej no na yom, kuj yuav ua rau koj tshaib tshaib plab, yuav ua rau koj muaj cov kos nyob rau koj lub kab phob uas yuav los mus zom zaub zom mov no, cov kos no yuav los mus tom koj lub kab phob, ua rau koj lub kab phob no nws muaj kas a xej los tias nws to nws ua pob tej no rau hauv, yuav ua rau nws a xej tuaj. Ces ntawd thaum uas koj mus noj mov los yog tias koj ho noj kua txob tej no ntsis thiab noj daw tsev daw pes nuas tej no rau thiab, los mus rau koj haus npias haus cawv haus lwm yeeb tej no mus rau thiab ces kuj yuav ua rau koj qhov a xej ntawd loj loj tuaj, yuav ua rau koj muaj teeb meem txog ntawm koj li kab phob lam xaib tej no na yom. Ces ntawd uas kev uas koj muaj tus mob ntawm no koj yuav muaj cov a kas xws li yuav ua rau koj mob ntawm koj lub hauv siab, ceev ceev koj lub hauv siab, ua rau koj rhuav rhuav zaub rhuav mov, noj mov tsis qab los tej no. Los mus rau yuav ua hnov ntxhia ntxhia ntawm koj lub hauv siab tshwm rau nraum koj lub nrab qaum, ua rau koj mob plab, noj tsis tau tej yam khoom ntsim khoom nroos, noj tsis tau tej yam khoom muaj roj, haus npias haus cawv tej no tsis tau. Thaum twg koj noj tej no mus rau yuav ua rau koj mob plab raws plab, yuav ua rau koj zawv plab tej no na yom. Ces ntawd tej tug na yom kuj tseem mob rau koj tej xeeb, mob koj tej leeg, xws li yuav mob rau koj cov ob txoj xam nrab qaum nce mus rau ntawm koj cov leeg ntawd xwb qwb, yuav ua rau nruj nruj nce mus rau koj cov xeeb phaj xab saum taub hau, yuav ua rau mob koj lub taub hau thiab mob nruj nruj nqes los rau hauv koj tej qhov muag, hauv koj tej, yuav ua rau koj tej pob ntsos pob muag tej no nruj nruj ncus ncus tej no thiab. Ces yog tias koj muaj tus a kas zoo ib yam li mob xeeb li no uas yog los ntawm koj lub kab phob los mus ces peb hu ua mob kab phob xeeb phaj xab no na yom. Ho yog hais tias koj muaj mob kab phob lam xaib na yom, ces yuav ua rau koj hnov mob mob hauv koj lub plab tuaj, yuav ua rau koj mus tawm rooj tej no pom paj pom ntshav los yog hais tias koj mus tawm rooj tej tsis zoo nkauj, tawm rooj ua ua quav tsis los mus rau koj mus tawm rooj tej no pom muaj tej txoj hnyuv hlauv los los yog tias mob li xis luas rau ntawm koj qhov chaw tawm rooj tej no. Ces ntawd nws yog ib qho uas tsim txom thas las mas rau koj tus kheej thiab nws yog ib qho uas ua rau koj ceeb koj ntshai tej no na yom. Ces ntawd uas txoj hau kev kho nyob rau ntawm peb ntawm no ces peb kuj siv cov tshuaj ntsuab npas npas los yog tias cov tshuaj ntsuab ua xas xas kas los ntawm cov thas mas xaj uas xav tau cov tshuaj ntawm no los tuaj yeem tiv toj tuaj rau tus npawb xov tooj ntawm no tau. Xws li xav tshuaj uas yuav mus kho tus mob kab phob ntawm no nws kuj muaj li peb taub. Ib taub yog noj mus kho rau mus ntaus tej xas khe mis xas phib, ntaus tej khoom xiam nyob rau koj lub nruag cev hauv koj li kab phob lam xaib kom tawm los pov tseg kom tas. Ho ib tug yog noj mus kho rau koj li kas a xej, mus tua cov kab tag mob nyob rau hauv koj lub kab phob, mus kho cov qhov txhab nyob rau hauv kom nws nqawm kom tas thiab. Ho taub thib peb yog noj mus kho rau koj lub ncauj plab, kho rau koj txoj hnyuv mos hnyuv hlaus kom nws ua hauj lwm tau zoo, kom koj lub ncauj plab no rov qab zom zaub zom mov tau zoo, pib tuav tau zoo thiab los pab rau koj lub txoj hnyuv mos hnyuv hlaus kom nws rov qab dub xwm tau cov xas a has mus ywg rau koj lub nruag cev, mus pab rau koj tej roj tej ntsha ua rau koj rov qab qab los noj mov thiab hu tshiab ua rau koj rog tau na yom. Yog li ntawd, leej twg yog tias xav tau xeb tshuaj ntawm no mus kho koj tus mob, tib toj tuaj rau tus npawb xov tooj uas koj pom nyob rau ntawm qhov video ntawm no, zoo siab yuav muab qha pw xam pub rau koj thiab yuav muab cov dej cov tshuaj ntawm no xa tuaj rau koj kho koj tus mob kom zoo rau koj na yom. Ces ntawd hnub no los ntsib nej sawv daws li no xwb na yom. Mam li sib ntsib dua na yom.